Hi, ekj sie John Peters. Hast jewist, je dolla du die opp utaliche Dinja woascht veloten, daut woat die nich aunjenäm moaken bie Gott? Un ekj well die sajen, wuarom. Doa es eene Jeschicht von eene Fru, waut jieda Wienachten deit Kjinja reeden fa äare Family un äa Hus. Doa kjeemen de Kjinja un de Onkels un de Grootelren un aula saten see sikj biem Desch dol. Un een Dinkj passieed emma aun Wienachten, wan see Unkas hauden. Doa bleef von aules äwa, Eadschocken-Brie, Spaghetti, Tamales, von aul daut aundre aula. Oba de Kjinja, dee wia emma daut ieeschte aula. Un doa wia eene Uasoak, wäajen waut dit passieren deed. Wan de Fru disen Kjinja reeden deed, see deed dän von väaren uk von hinjen een bät aufschnieden, ea see dän en de Bak nenn deed. Un dan eene Wienachten, waut de Kjinja wada aula wia, dan fruach de Fru äa kjlienet Mejalkje, see wia doa biem Desch, un fruach: "Wuarom emma, wan du disen Kjinja deist reeden, deist du dän von väaren uk von hinjen een bät aufschnieden?" Un dan kjikjt äare Mame no äa Mejalkje un sajcht see dit. Un säd: "Ekj doo dit, wäajens dit es een Rezept von lang trigj, soo aus daut emma jedonen wort en miene Famielje. Un soo haft diene Grootmame mie daut jelieet. Un daut es wäajen waut mie daut soo fein lekjt, daut daut soo scheen schmakjt." See sauten aula biem Desch. Un bie de aundre Kaunt Desch saut de Grootmame. Un see funk opp eemol aun to lachen. Kjeena wist wuarom. Un dan kjikjt de Grootmame no äare Dochta un säd: "Ekj deed dän Kjinja emma von väaren uk von hinjen een bät aufschnieden, wäajens miene Bak wia väl kjlanda aus diene nu es." Un doa sent een Deel Dinja, waut ekj un du vondoag dän Dach doonen un nich mol weeten, wuarom wie dee doonen. Waut wie nich mol jefroacht haben, soo aus dise Fru met äaren Kjinja. Un wäa weet, die haben see veleicht jelieet von kjlien aun, daut du kaust dicht bie Gott sennen, dan motst du ne Rieej Räajlen doonen. Du motst aules rajcht doonen, toom daut Gott die woat aunnämen. Biejlikj, jieda Sindach no Kjoakj foaren. Ooda veleicht soogoa, wan du emma woascht biejlikj soone ooda soone Kjleeda brucken. Ooda kaust veleicht nich een Boat haben. Veleicht jleefst, diene Kjoakj woat die raden. Ooda veleicht jleefst, diene Prädjasch, dee woaren die raden, daut Gott die woat aunnämen. Un doa sent een Deel aundre Dinja mea. Un some von dise Dinja sent nich schlajchte Dinja. Veleicht haben see die een Gott väajestalt, dee kjemt die ieescht to rechten, daut du kaust met am en Jemeenschoft sennen. Un daut es gaunz omjedreit. Wan du jleefst, du motst daut hoolen, soo aus see die jelieet haben, daut es goot. Deeselwje Bibel, dee rät von een Deel Jesazen, waut see ieescht emma en dän Oolen Tastament haben jebrukt, bat Jesus storf. Du kaust nich jenuach goode Dinja doonen, toom daut du woascht perfekt sennen, toom no Gott komen. Oba dän Moment, waut du Jesus aunnemst aus dien Rada, best du aunjenomen bie Gott un dien Läwen woat aunfangen to endren. Wäajens fa dee, wäa doa jleeft, aules es mäajlich. Ekj well die een Jedanken sajen. Wan Gott wudd haben jewacht, om sienen Sän to schekjen, bat de Welt perfekt wudd sennen, Jesus, hee wudd never jekomen sennen. Wie wudden never jenuach goode Woakjen kjennen doonen, toom en dän Himmel komen. Doawäajen mott wie ons omdreien no Jesus, daut hee ons rein un nie moaken kaun. Dan sent wie goot jenuach, toom met am em Himmel sennen. Ekj wensch die een scheenen Dach wieda. Gott säajen die.